Цӕгат Ирыстоны компани «Фатагра»-йы фӕлгӕты кусы дунейы ӕмӕ Уӕрӕсейы картофы мыггагимӕ архайӕг компаниты семинар. Йӕ уазджытӕ 105 специалисты. Зонадон фембӕлд цымыдисаг фӕкаст суанг Индийы, Швейцарийы, Францийы ӕмӕ Вьетнамы минӕвӕрттӕм дӕр. Уазджытӕ бабӕрӕг кодтой Джызӕлы куыстадон базӕ. Абон та абалц кодтой Уӕллаг Зджыды быдыртӕм. Ам зайын кӕнынц хӕрзмыггаг картоф. Уӕлхохӕй чысыл раздӕр ӕрыздӕхтысты не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ дӕр. Семинары архайджыты бон райсомӕй раджы райдыдта. Аст сахатыл абалц кодтой Цӕгат Ирыстоны хӕххон хъӕутӕй иу Уӕллаг Зджыдмӕ. Ам ӕрбынат кодта, ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм куыстадон базӕтӕй иу. Хӕрзмыггаг картоф кӕм зайын кӕнынц, уыцы быдыртӕ сты 2000 метры бӕрзӕндыл. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ куыстуат нӕ бӕстӕйы раззагдӕр компаниты хсӕн ис. За 6 лет реализации этого проекта Ацы проект ӕххӕстгонд цӕуы ӕхсӕз азы. Уыцы рӕстӕгмӕ компани «Фатагра» Уӕрӕсейы фондз раззагдӕр куыстуаты ӕмрӕнхъ ӕрлӕууыд. Уый, цы продукцийы бӕрцыл бакусы, уый руаджы ӕмӕ йӕ хӕрзхъӕддзинады фӕрцы. Семинары архайджытӕ сӕхи цӕстӕй федтой, хӕрзмыггаг картоф кӕм зайын кӕнынц, уыцы быдыртӕ. Базонгӕ сты, картоф алыхуызон низтӕй ӕмӕ низхӕсджытӕй куыд хъахъхъӕнынц, уыимӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай ма ӕркастысты иннӕ халсартӕ ӕмӕ дыргътӕ хӕхты бӕрзонд рӕтты куыд хъуамӕ зайой, уымӕ. Уӕвгӕ та хӕрзмыггаг картоф ӕрмӕстдӕр ахӕм уавӕрты ӕрзайын кӕнӕн ис. Алы аз дӕр семинары дыккаг хай вӕййы ам Зджыды нӕ базӕйы. Бирӕ адӕм нӕм ӕрбамбӕлди афтид Уӕрӕсейы иннӕ горӕттӕ, иннӕ регионтӕй нӕ, фӕлӕ иннӕ бӕстӕтӕй дӕр. Ӕмӕ бамбӕлынц алы аз дӕр ног технологитӕм ӕркӕсынмӕ, ног оборудовани, ног техникӕйы ӕркӕсынмӕ, презентацитӕм бакӕсӕн, сӕ ног хъуыдытӕ, сӕ куыст, сӕ куысты тыххӕй радзурын. Селекционертӕн сӕ дзӕвгар семинары фыццаг хатт нӕ архайынц. Ардӕм канд хӕхбӕсты рӕсугъддзинӕдтӕ фенынмӕ не рбацӕуынц, фӕнды сӕ хи цӕстӕй фенын, хӕрзмыггаг картоф куыд ӕрзайын кӕнынц, уый. Уый та уымӕн, ӕмӕ йӕ зонынц, ацы компанийы картофӕн ӕмбал нӕй, йӕ хӕрзхъӕддзинад гуырысхойаг нӕу. Семинар полезен не только с точки зрения общения. Семинар пайда у, йӕ фӕлгӕты канд кӕрӕдзиимӕ нӕ аныхас кӕнӕм, фӕлӕ ма куыстытӕм дӕр цӕст дарӕм. Ӕрцӕуӕм, ӕркӕсӕм, ардыгӕй цы ласдзыстӕм, уымӕ. Уӕдӕ уал азмӕ сӕ куыст цас фӕраздӕр, уый дӕр уынӕм. Куыстадон базӕ бабӕрӕг кодта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Ирон адӕммӕ уазӕг кӕддӕриддӕр кадджын уыд. Уымӕ гӕсгӕ уазджытӕн загъта ӕгасцуай ӕмӕ сын раарфӕ кодта, семинары кӕй архайынц, уый фӕдыл. Схорзӕхджын сӕ кодта республикӕйы кадджын хӕрзиуджытӕй. Семинары кӕронбӕттӕн скодтой конференцийы хуызы. Фӕлӕ уӕлдай тынгдӕр се ппӕт дӕр бацин кодтой, иннӕ ацафон та сӕ ногӕй хӕхбӕсты кӕй суазӕг кӕндзысты, ууыл. Мадзал аразджытӕ зӕрдӕ дарынц, семинары архайджытӕ фылдӕр кӕй кӕндзысты. Фӕлтӕрдджын дунеон компанитӕ дзы кӕй архайынц, уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ картофы куыст нӕ республикӕйы ӕмбӕлгӕ ӕмвӕзадыл кӕй ис, уый. Зыхъуаты Жаннӕ, Гӕззаты Зӕринӕ, Хъозаты Заур, Ирыстоны хабӕрттӕ.